Аҭыжьрахь иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», хәлыбзиақәа. Ацқьа ааӡаб ду Пантелеимон игәалашәара амш нанҳәа мза 9 рзы иазгәарҭеит адунеи аиаша қьырсиадинхаҵаҩцәа. Аԥсны ауахәамақәа рҟны ари аныҳәа аҳаҭыр азы Анцәа имҵаныҳәарақәа мҩаԥыргеит. Уи иалахәыз ҳкорреспондентцәа атема иацырҵоит. Амзар аҿы нанҳәа 10. Ари аҽны аиаша қьырсианхаҵаҩцәа дыргәаладыршәоит ацқьа ааӡаб Пантелеимон. Афон Ҿыцтәи амонастыр ихадоу аныҳәарҭаҟны ацқьа Пантелеимон игәалашәара иазку аныҳәара мҩаԥган. Ацқьа ааӡаб ду Пантелеимон диит ахԥатәи ашәышықәсазы ақалақь Никомедиа амалуаа рҭаацәараҿы. Иара даниз хьӡыс ирҭеит Панталеон. Дшыхәыҷыз иҭаацәа ашкол ахь дрышьҭит, аҵара бзиагьы идырҵеит аҳақьым изанааҭала. Ауаагьы рыхәышәтәра далагеит. Панталеон даныхәыҷыз ақьырсианра агәыблра раԥхьаӡа изыркыз иан лоуп, аха лара заа диԥхеит, иаб иакәзар амарҭаҭра акәын иныҟәигоз. Панталеон анцәа ихаҵара далагеит аԥшьаҩы Ермолаиеи иареи реибадырра анаҩс. Ермолаи Панталеон изеиҭеиҳәон аԥсцәа рыԥсы ҭазҵо аҳақьым дшидыруа, уи Иаса Қьырса шиакәу, иара иҟаиҵахьаз аџьашьахәқәа шмаҷым, иара еиҳау мчы шыҟам. Ҽнак Панталеон ихаҭа дақәшәеит абырг иажәақәа зырҵабыргуаз ахҭыс. Амаҭ зыцҳаз асаби дыԥсны дышьҭан амҩаҿы. Ари збаз Панталеон абырг Ермолаи изеиҭеиҳәаз ажәақәа ахьынӡаиашоу аилкаара аамҭа шааиз еиликааит. Аҳақьым ажәҩан ахь инапқәа рханы Иаса Қьырса диҳәеит ахәыҷы иԥсы ҭаиҵарц, амаҭ ишьырц. Иҟаиҵаз аҳәара наигӡар, арԥыс гәыкала анцәа дшазхаиҵо ала ажәа ииҭеит. Убри аамҭазы иҟалеит аџьашьахәы, асаби иԥсы ҭалеит. Аҳақьым қәыԥш дгәырӷьаны анцәа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит, иаарласынгьы аԥшьаҩы Ермолаи аӡы дзааихит. Убри инаркны иара хьӡыс ишьҭихуеит Пантелеимон. Ацқьа Пантелеимон ачымазара бааԥсқәа змаз имаҷымкәа ауааԥсыра есыҽны ихәышәтәуан, хәыда-ԥсада. Ари збаз егьырҭ аҳақьымцәа иҵашьыцит, ачымазцәа зегьы Пантелеимон иахь иахьнеиуаз азы. Ари ахҭыс иаарласны аимператор Максимиан иаҳауеит. Иара аҳақьым Пантелеимон иеиҳәоит иаҳҭынраҟны аусура далагарц. Иара убасгьы амарҭаҭратә нцәахәқәа дрымҵаныҳәарц. Ацқьа Пантелеимон аимператор иеиҳәоит ауаа зегьы рҿаԥхьа еилдыргарц, амарҭаҭратә нцәахәқәа ракәу, Иаса Қьырса иакәу иаҳа мчы змоу аилкааразы ачымазаҩ бааԥс дырхәышәтәырц. Амарҭаҭра ныҟәызгоз аҳақьымцәа ирылымшеит ачымазаҩ ихәышәтәра. Пантелеимон анцәа иахь иҟаиҵаз аныҳәаԥхьыӡқәа рыла илшеит ачымазаҩ ихәышәтәра. Ари збаз аимператор даара дгәамҵит. Ачымазара иалҵыз ауаҩы уаҟа дыршьыртә адҵа ҟаиҵеит. Ацқьа Пантелеимон иакәзар, акырӡа дыргәаҟны дыршьит. Ацқьа ааӡаб ду Пантелеимон даныршь, ирацәаҩны ауааԥсыра анцәа дазхарҵеит, ақьырсианрагьы рыдыркылеит. Ҳаамҭазы акырӡа ачымазара бааԥсқәа рҿаԥхьа амедицина анымчыду, ауаа ацқьа ааӡаб ду Пантелеимон имҵаныҳәоит, агәабзиара риҭарц. Иагьмаҷым иџьашьахәу ахҭысқәа, аԥсра абла ихыԥшылоз ачымазцәа ацқьа Пантелеимон иахь иҟарҵаз аныҳәара анаҩс рчымазарақәа ианрылҵуаз. Есышықәса хыԥхьаӡара рацәала ҳтәыла аиаша қьырсиан динхаҵаҩцәа, иара убас имаҷымкәа нхыҵынтәи асасцәа Афон Ҿыц иҟоу ацқьа ааӡаб ду Пантелеимон иныха иаҭаауеит. Дара ацқьа имҵаныҳәоит, иашьапкуеит, рыуа рҭахы ргәы бзиазарц, ацәгьара иацәихьчарц азы. Ари ныҳәа дуӡӡа ҳазшаз иныҳәоуп, Пантелеимон иныҳәоуп. Афонаа зегьы ирыдысныҳәалоит, Аԥсынтәыла иҟоу зегьы ирыдысныҳәалоит, ҳаԥсуа жәлар раԥхьа иргыланы аныҳәа рыдысныҳәалоит. Зегьы агәабзиара, агәамч, Анцәа ихьча, Анцәа ҳрыцҳаишьа. Ари аныҳәарҭа абер ҭыԥ ҳахьыҩнагылоу ацқьа Пантелеимон иныҳәарҭа ауп. Есышықәса ара ҳаҭаауеит, ҳазегьы ҳара ҳбызшәала иҳаҳауеит аныҳәарақәа зегьы. Ирзеиӷьасшьар сҭахуп ари аныҳәа амш аҽны цәеижьла агәабзиара мацара алакәымкәан, гәылагьы агәабзиара. Сааигәара иҟоу сҭынхацәа ачымазара ирбахьеит, ирдыруеит. Уи азы есышықәса саауеит абрахь, Анцәа сиҳәоит, иаргьы сиҳәоит, агәабзиара риҭартә еиԥш. Насгьы ҳаԥхьа исҭахуп ирзеиӷьасшьарц са сҭаацәа ракәымкәан, ҳауаажәлар зегьы-зегьы агәабзиара риҭартә еиԥш. Ацқьа ааӡаб ду Пантелеимон игәалашәара мшы иадҳәалоу аныҳәаратә маҵзура хыркәшан аџьартә ныҟәарыла. Δεδόμενθα υπέρ του υψηφίου ἡμῶν ἔφνους πάσης ἀρχῆς καὶ ἐξουσίας ἐν αὐτῷ καὶ τοῦ κατὰ ξηρὰν θάλασσαν καὶ ἔλαφιν αχρήστου ἡμῶν στρατοῦ. Κύριε ἐλέησον, Κύριε ἐλέησον, Κύριε ἐλέησον. Абри аҭыԥ аргылара ианалага изыргылоз ауаа, монахцәа, Иахымтәааз ашьха, Ацқьа ашьха Афон ҳәа иҟоуп, нас иахьатәи Лада ауп иахьыҟоу. Убра Ацқьа ашьха дара издыз Ацқьа Пантелеймон ихьӡ ыҟан. Уаантәи ианааҿыц аргылара, убыс ирыԥхьаӡеит Ацқьа Симон Канатәи ара иныҳәарҭа ду гылан, ара нышә дамадан, ихьӡ ахырҵеит. Анаҩсан ани иахымтәааз амонастыр ахьӡ ршьартә еиԥш, иара Ацқьагьы ихьӡ ршьартә еиԥш, еиҳараӡак иадуу аныҳәарҭа ду, иахьа ҳахныҳәоз, Ацқьа ааӡаб ду Пантелеймон ихьӡ ахуп. Убри инаркны ари иԥшьан, ныҳәарҭа Ацқьа Пантелеймон ихьӡ зху аҳасабала 1100 шықәса азыҳәан. Убысҟан ианырԥшьоз аҽынгьы 17 000-ҩык ауаа аҭааны иҟан. Убри нахыс, нас абра иазаауа иалагеит, аха ҿыц аамҭа азыҳәаны, ҳәарада, иахьа иаҳҳәар ҳалшоит, иара Кавказгьы Аԥсынгьы абас еиԥш идуу, иҭбаау, ауаа рацәа зку аныҳәарҭа ду ҳәа иҳамоу, абри иахьа ҳзымҵаныҳәоз Ацқьа ааӡаб ду Пантелеймон ихьӡ зху. Аныҳәатә маҵзура анхыркәшаха, ауааԥсыра зегьы ааԥхьара рыман ачыс агьама абаразы. Алика Цаԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ рахь акандидат Давид Дасаниа нанҳәамза 25 рзы имҩаԥгахо атәыла ахада иалхрақәа рҟны икандидатурақәа игарц игәы иҭоуп. Дасаниа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ рахь акандидатс дықәгылан атәыла ахадарахьы акандидат Асҭамыр Оҭырба икомандаҿы. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ рахь акандидат иахәҭоу арзаҳал алхратә комиссиа хадахь инеигарц гәҭакыс имоуп ашәахьа нанҳәамза 12 рзы. 31 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаҩ, аподполковник Ҭемыр Заур-иԥа Кьышьмариа. Иара иԥсҭазаара зегьы ареспублика арбџьармчқәа ирымадан. Ҭемыр Кьышьмариа дҭаацәаран, хҩык ахшара драбын. Ҭемыр Заур-иԥа иаалырҟьаны иԥсра гәалсрала ирыдыркылеит иҩызцәа зегьы. Ҭемур иԥсҭазаара ихымҩаԥгашьа уахәаԥшуазар, иалукаар ҟалоит ҩба-хԥа ҟазшьа дҳалызкаауаз. Ҭемур даараӡа пату ақәиҵон инапы злакыз аус, иԥсадгьыл бзиа ибон, бзиа ибон иԥсуара, иаргьы маншәаланы иныҟәигон. Ҭемур иман иаамҭа иақәшәоз аҵара бзиа. Далгеит Аԥсны аҳәынҭқарра университет. Уи даналга аамышьҭахь ԥыҭк инженерс аус иуит. Уи аамышьҭахь арра данаарыԥхьа, арра ихадикылеит. 2010 шықәсазы иреиҳаӡоу арратә командаҟаҵаратә академиа далгеит. Убри идыррақәа имаз зегьы ихы иархәаны, еснагь инапы алакын аҿар рааӡара. Ҭемур акыр аџьабаа ибахьан Кәыдор аиҩхааҿы. Иара лымкаала иаликаауан иахьатәи амш шҳацәмаҷыз аинженерцәа, асапиорцәа, аминиорцәа, иҳәон иахьа иҳамоу аветеранцәа рықәра шьҭа ишаҵанамкуа, дара шҳацәмаҷхаз, убри аганахьала иман ахәыцрақәа рацәаны, аусгьы даараӡа акыр иадиулон. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Амиран Какалиа ари амаҵураҿы дыҟоуижьҭеи аамза ирылагӡаны имҩаԥигаз аусурақәа реихшьаала ҟаиҵеит. Хадаратәла иазгәеиҭеит имҩаԥгаз аусурақәа ирылҵшәаны ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа акыр ишеиӷьхаз. Ахәҭакахьала, амармалташьтә ԥты анырҵәаразы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәеи араса ахәышәтәреи иалдыршеит ашәыреи ауҭраҭыхи рҽаҩра шамахамзар аиқәырхара. Абри атәы иҳәеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Аԥсуа телехәаԥшра ииҭаз аинтервиу аҿы. Сара ақыҭанхамҩа министр санақәыз, аҳәынҭқарра ахада Ҳаџьымба Рауль Џьынџьа-иԥа дсыԥхьан снеит, ақыҭанхамҩаҿы иҟоу аҭагылазаашьа азҵаарақәа иқәыргылеит, кымкәа-ҩбамкәа. Раԥхьаӡа зҵаарас иқәгылаз убри акәын, иқәгылаз ақыҭанхамҩа, ақыҭауаа араса иадҳәалан азҵаарақәа, апроблемақәа шыҟоу абас исырбеит, аҳәарагь ҟаиҵеит, адҵагьы ҳадиҵеит, абри аус шәысзахаҵгыл, шәахаҵгыл ҳәан, абас еиԥш анапы аҳаркит аусура. Аха уи арасадагьы еиуеиԥшым азҵаарақәа ӡбатәхон, ҳаҿуп аӡбара, ус иаарбаран иаразнак иузыҟамҵо усуп ари ақыҭанхамҩа, убри азыҳәаны ҳалагеит ҳара аусура. Араса иашаҵәҟьа азыҳәан аҵыхәтәантәи хышықәса инареиҳаны анхацәа ирызҭагалаӡомызт. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьеит, раԥхьаӡа иргыланы амармалташьтә бты, акы, ҩба, еиуеиԥшым ачымазарақәа араса иахьит. Абри аҭҵаара ҳалагеит, ҳара Урыстәыла ҳцеит, ҳахьнеиз уаҟа Краснодартәи атәылаҿы ацәаҿы ақыҭанхамҩа аминистр ҳаиқәшәара ҳауит. Убырҭ рыла иҭаҳгалеит ауаа, аус здыруа аспециалистцәа, ус аусура ҳалагеит. Даараӡа иџьабаан, аԥхьаӡа анхацәа маҷк аилибакаара ҳамаӡамызт, егьит, аха нас ишыҟаз зегьы-зегьы анырба, абас ҳмахәҿақәа ирҳәаны аусура ҳаналага, аспециалистцәа, ақыҭанхамҩа аусбарҭақәа, администрациақәа зегьы-зегьы, абас аиаша азыҳәан, ауаагьы ҳадгылеит, аспециалистцәа ара Аԥсны иҟоугьы ҳадгылеит, иаазгьы аилибакаара бзианы иҳауан, аусура ҳалагеит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр иҿцәажәара инарҭбааны шәахәаԥшырц шәылшоит уаха аинформациатә ҭыжьымҭақәа рнаҩс. 20 шықәса инареиҳаны Аԥсны инхоз, еицырдыруа асахьаҭыхҩы Варвара Бубнова лусумҭақәа рцәыргақәҵа аартын Москва, Марина Цветаева лыҩны амузеи аҟны. 1923 шықәса рзы Бубнова Урыстәыла ааныжьны дцеит Токио инхоз лаҳәшьеиҵбы, иналукааша аскрипкарҳәаҩы Анна лахь. Бубнова 34 шықәса Иапониа илхылгеит, анаҩс Аԥсныҟа дааит, лыԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы дхынҳәит Ленинградҟа. Ацәыргақәҵахь инаган Бубнова Иапониа даныҟаз иаԥылҵаз аусумҭақәа, иара убас Аԥсны данынхоз иҭылхыз. Аҟәаҟа данаа лара лыԥсы ҭалеит. Усҟан илхыҵуан 80 шықәса рҟынӡа. Аха лара лырҿиараҟны ари иреиӷьу аамҭан. Бубнова 20 шықәса Аԥсны дынхон. Ацәыргақәҵаҿ иҟоу зынӡа 14 усумҭа роуп ҳәа азгәеиҭеит ацәыргақәҵа акуратор, асахьаҭыхҩы, аҟазараҭҵаҩ, Бубнова лҵаҩы Александр Лозовои. Нанҳәа мза 11 рзы Аԥсны имҩаԥысраны иҟоуп каратэ-до Шотокан Казеха азы Европа ахраҿагаразы аицлабра. Атурнир рхы аладырхәырц азы ҳтәыла иаҭаауеит 100-ҩык иреиҳаны Урыстәыла арегионқәеи СНГ атәылақәеи, Таџьикистан, Ҟазахстан, Туркменистан рҟынтә аспортсменцәа. Атурнир иазкны имҩаԥгаз апресс-конференциа рхы аладырхәит каратэ-до Шотокан Казеха жәларбжьаратәи афедерациа ахаҭарнакцәа. Ажәабжь иацылҵоит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Каратэ-до Шотокан Казеха адунеи зегьы еицызхарҵахьоу спорт хкуп. Махашьахалатәи ааӡараҿы аҭыԥ ду аанызкыло ари аспорт хкы ҳтәылаҿгьы азҿлымҳара амоуп. Ирацәаҩуп ишыхәыҷыз зыԥсҭазаара акаратэ иадызҳәалаз, акыр шықәса инеиԥынкыланы жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы зныкымкәа аԥхьахәқәа згахьоу ҳаспортсменцәа. 20 шықәса инеиԥынкыланы Аԥсны имҩаԥысуеит каратэ азы Европа ахраҿагаразы аицлабра. Сынтәа иара амҩаԥгара азԥхьагәаҭоуп нанҳәа мза 11 рзы. Атурнир шеиҿкаахо иазааҭгылеит аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсны» имҩаԥысыз апресс-конференциаҿы. Жәларбжьаратәи асеминарқәа аҟаҵара абас амҩаԥгара ҳаҿуп. Анҵәамҭазы аԥышәақәа рҭиуеит, иахьа ԥшьҩык аиқәаҵәа маҟақәа убри ранашьар, макьана исҳәар сҭахӡам, иалҵуа аабап, убри ирҭироуп, нас анеисан, жәларбжьаратәи аицлабрақәа ҟалоит, Кубок Европы ҳәа убри изыхьӡо. Даара сыргәырӷьоит убыс аибабарақәа ахьҳамоу, агеографиагьы иаҳа изҳауа иалагеит. Жәларбжьаратәи афедерациа ахаҭарнакцәа агәаанагара рымоуп, итрадициахаз атурнир ҳаԥхьаҟа амҽхак еиҳа иҭбаахап ҳәа. Мы должны развиваться, держаться дружно, то есть вместе. И уважение, воспитание — это, как говорится, в первую очередь. Аспортсменцәа ргәы хыҭ-хыҭуа атурнир алагара иазыԥшуп, аха уажәазы ирымоу аамҭа рхы иархәаны, апресс-конференциахь имҩахыҵыз ажурналистцәа иаҳдырбеит аицлабраҿы рхы иадырхәо амаанақәа. Каратэ-до Шотокан Казеха азы Европа ахраҿагаразы аицлабра мҩаԥысуеит нанҳәа мза 11, асааҭ 13 рзы апансионат «Аитар» ахыбраҿы. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа мза 11 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥгахоит аконцерт «Пиано-дуо», Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Нинель Бжьаниеи апианинорҳәаҩы Гәлиза Аҩӡбеи рдует. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Давид Терзиан аԥагара зиҭо аҳәынҭқарратә камертә оркестр ацнагӡарала. Аклассикатә музыка абзиабаҩцәа ирыдгалахоит Бах, Вивальди, Прокофиев, Хачатуриан, Римски-Корсаков, Рахманинов рырҿиамҭақәа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ҽынла шамахамзар ақәа леиӡом, уахынлеи ашьыжьи маҷк ақәа леир алшоит. Уахынла 17-22, ҽынла 24-29 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.